Pertama, siapkan jeruk nipis, pisau, dan ini jeruk nipisnya. Kemudian pisau kita siapkan juga, kemudian kecap ya yang perlu kita siapkan untuk meracik obat batuk secara manjur. Setelah itu kita potong ya jeruk nipisnya, potong menjadi dua. Oke, kita potong. Setelah kita potong ya 4 saja lah, jadi 4 supaya mudah ya. Ingat, jeruk nipisnya itu harus jeruk nipis yang matang kalau bisa ya, karena supaya banyak airnya yang kita ambil. Kemudian setelah itu kita siapkan cangkir ataupun gelas untuk mengambil air jeruk nipisnya. Kemudian kita peras jeruk nipis itu ya, peras sampai airnya keluar semua. Nah, itu. Adapun biji-bijinya itu tidak bermasalah ya, mau ke bawah juga nanti bisa disaring ataupun nanti diminum langsung juga tidak apa-apa ya. Situ kita peras semuanya jeruk nipisnya, kita peras ya, sampai 4 potongannya itu ya terambil airnya. Oke ya, tinggal 2 lagi, terus selesaikan peras terus ya airnya. Kalau bisa jeruk nipisnya itu yang besar ya, yang besar supaya airnya itu banyak ya, airnya itu banyak. Ini jeruk nipisnya saya kecil ya, ya gitulah. Pada hari ini, bulan-bulan ini banyak sekali orang yang terkena penyakit batuk pilek ya, makanya kita cari obat yang natural saja, herbal ya, murah dan juga manjur. Oke, setelah itu kita ambil kecap, kita tuangkan kecap secukupnya, jangan terlalu banyak dan jangan terlalu sedikit. Ini bukan saja bisa dengan kecap, dengan madu juga bisa, ataupun sari kurma HNI itu sangat bagus ya untuk membuat ramuan batuk jeruk nipis itu ya. batuk jeruk nipis itu. Saya dengan kecap saja ya yang ada dulu ya. Oke, setelah itu aduk-aduk ya, aduk sampai merata. Oke, sambil merata. Nah, setelah itu siap ramuan obat batuk yang dari jeruk nipis sudah siap untuk diminum ya. Diminumnya langsung saja ya, langsung saja diminum.